E construccion ta bayendo bon, nos ta riba schedule. Si tur cos bay bon, mi ta kere cu rond di 20 maart ya caba e edificio casi pa 99% worden opgeleverd. Si wak bon, gewoon hopi tegels ta poni caba, nan ta bezig cu e daknan, hopi ruimte ta geverf caba. Dus nos ta bon riba schedule. Anto, despues di 20 maart nos tin palabracion cu WEB pa nan cuminsa cu e zonnepanelennan pa na final di maart, cuminsamento di april, e gebouw lo por ta opgeleverd. Nos ta inderdaad papiando cu hopi di organisacionnan, departamento cu ta bin kidenen. Siman pasa Biblioteca Nacional a haya un rondleiding den e gebouw pa nan wak e ruimte cu nan ta bay usa. E siman cu nos a sinta cu nan pa palabra y haci ideanan con e gebouw mester ta, da cu ta un gebouw nobo, moderno, nan tambe mester bay mee kico nan por ofrece e hobennan cu ta bay haci uso di e biblioteca of e grandinan. Dus e gebouw, nan ruimte mester ta klop cu e gebouw. Awe nos tin conversacion cu AZV pa papia cu nan plannen con nan ta bay richt in nan ruimtes, kico ta servicio cu nan ta bay duna, pero con nan ta bay duna tambe y con nan ta bay set up nan bali pa ora cu e persona bin haci uso di nan servicio, con e bali ta con zichtbaar te costa. Aña pasa nos a haci training nan hunto cu e trahadornan di hulpbestuurskantoor. E aña aki na luna di februari nos ta bay continua cu e cursonan. Loke nos kier haci ta duna nan cursonan pa concientisa nan cu e servicio cu mester wordo duna den e gebouw cu nan ta un servicio di 5 estrella cu ta refleha e gebouw tambe. Anto nos ta bezig ta leid op tur e personeel. Aña pasa nos a di dos parti di aña 2014 nos a haci dos anochi di informacion. E aña aki nos a dicidi cu nos ta warda un rato con leu nos ta cu e gebouw, anto na februari nos ta bay cuminsa cu nan trobe. E intencion aki nan pa den luna di februari minimal uno, mi ta kere lo ta bay tuma lugar na centro di Bario Noord, anto di dos nos lo bay den un otro locacion den Bario di Noord. Ora cu e mas personanan por bin e anochi di informacion, si nan no tin vervoer of nan por bin, e ta cerca di nan cas, nan por bin na pia mes si nan kier y nan por. Nos a dicidi den conversacion cu Santa Rosa cu e landscaping lo ta hopi matanan cu ta crece aki banda nan mes pa haci hopi mas facil. Si wak rond di hopi gebouw y machine grandi, ora cu machine worden hala, di biata cu e landscaping. Tambe a bin cu idea pa wak si por haci pa e awa cu ta yobe, pa e awa di airco, pa si por vang nan op, anto wak si por usa pa irrigatiesysteem pa muha e matanan pa haci gewoon mas economico.